APSC satlangpi ketokdunji abangphu bangphi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen dihin kerap kipi. Hamren arongsopi arlo abarim nei Khristo amondoli Umteli Baptist Church ningkan 101 kepleng kapachethang. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. APSC satlangpi ketokdunji Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong bang 65 abangphu bangphi atum aphan pini Karbi Anglong Autonomous Council pen dihin kerap pajirsi satlang kemesenji aphan hirjume pajir. APSC kethek kere aron along kachepatedun abangphu bangphi atum aphan pini Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat kimi along dihin kerap kipi amei pado. Kesong Kiri Ingti, Rajat Teron, Bokong Rongphar, Rangdamon Teron. Media ajirpo lapen lo charli korte ingjir do-an aphan kechengsi neli ahin pen ning aklong ning kangsam kardom pipajir-iklo, kardom. But some star abang ke even in that day also. Kolam lo lapen neli puji abang ke anerlo si ako chiklo longso atur ketheklong so aphansi pini ke dak abang ane lo penang do so korte ingjir aphansi. Karbi Student Association mate KSU pen kapado laso dihin kerap amei along APSC satlangpi ketokdunji abangphu bangphi atum aphan CEM Tuliram Ronghang si dihin keron pangchengponlo. Dihin kerap kapajir amei along MP Horen Sing Bey, EM lapen Secretary CM Taro lapen ari sangho atum chetongdun. APSC satlangpi kipidunji kedo-an abangphu bangphi atum aphan CEM lapen MP atum hirjume pajirdun. দ্বিতীয় কাৰ্যসূচী আছে, যিবিলাকৰ APSC যিবিলাকৰ মেইনছ, এতিয়া মেইনছ এতিয়া দিব, মেইনছ এক্সাম দিব এতিয়া, তেওঁলোকৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা আমি একালীন সাহায্য দিয়া হৈছে তেওঁলোকৰ কাৰণে। টোটেল কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা উত্তীৰ্ণ হৈছে 65 পাৰ্চনে উত্তীৰ্ণ হৈছে। তেওঁলোকৰ কাৰণে mains exam pass কৰিবৰ কাৰণে আমি বা তেওঁলোকৰ খৰচ বৰচ, তাত যি খৰচ লাগে, অহা যোৱাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি তাত ৰেণ্ট যিবিলাকত তেওঁলোকৰ থাকিবৰ কাৰণে এইটো ভাড়া, তেওঁলোকৰ কাৰণে গোটেইখিনি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি দিয়া হৈছে। আৰু লগতে কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়ন তেখেতে সহায় কৰিছে, আমি স্পনচৰ কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা। সেই দুটা কাৰ্যসূচীতে আজি কৰা হৈছে। Amount thanai ma, suri pho pho lo. Suri. Karbi Anglong Autonomous Council pen pini Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat kimi along khei angbong kacharbo pen apran kedam ahem asangho atum aphan dihin kerap pajirpon. Karbi Anglong along 2003, 2005 lapen 2013 aningkan inglong akhei angbong kacharbo pen apran kedam ahem asangho atum aphan dihin sika lakh pho pho kerap pajirpon. Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat kimi along dihin keron amei padosi kesung kepho ahemtun bang 38 aphan CEM Tuliram Ronghang pensi laso kerap pajirponlo. Extra tangka kona bidet si do don bang itu. Lake nangtum aphan nangji. Kedeng keprang abang ke chelsel dokok. Alangli khei kacharbo ahut dihin kerap kelongle kadokave kesung ahem asor aphan dihin rappon thaiji pusi lamthe pangdakponthu. যিবিলাকে অট'নমাছ ষ্টেটৰ নামত শ্বহীদ হৈছে আৰু লগতে কাৰ্বি আৰু কুকি উগ্ৰপন্থীৰ লগত সংঘাততে কিছুমান আমাৰ সেই পৃথিৱীৰ পৰা যাবলগীয়া হৈছে, কাৰ্বি, ডিমাচা, কাৰ্বি, ৰেংমা, নাগা, তেওঁলোকৰ কাৰণে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা একালীন সাহায্য 5 লাখ, 5 লাখ টকা কৰি আজি 38 জনক আজি দিয়া হৈছে। Mei along MP pen chenglok penang an EM atum ta chetongdun. Kedamtang 1922 aningkan amahang kapathek Umteli Baptist Church lake Hamren arongsopi arlo arta ke-ongnei amondoli lo pusi chinidam. Bangso amondoli 2022 aningkan an ningkan 100 choksi nangkeleji Matijong achiklo Centenary Jubilee katalonji aphan pangdak pontanglo. Lasi Thangthang niphai 13 arni mondoli arta ningkan 100 kelutlong apot ning arong pen Jubilee aningkan pura kapachethang ajaimek kapaman pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Adap porphai 8 ra achitim apor Pro Pastor Joysing Ronghang pen mei chepahingpu ponsi jaimek pangcheng pon. Jaimek along kechengsi Pastor Franklin Timung pen ningkan 100 kepleng Umteli amondoli alama pangjar pon. Pini arni aphan kemo chingrumji, aphan keruji, aphan arni. Aphi Deacon Dilip Tisso pen ajoksi ningkan 100 kepleng kapachethang Jubilee apongvut ase thedung pen parju pon. Jaimek along Umteli Baptist Church Choir atum pen ajok kachetong arat do-an aphan lun cheto parju ponsi mei alila cham pidunthu. Methang jutang jupat lun tomo do-an ta ardi chepipon nangji pu mathasi mondoli ariso ejang atum pen ritnong chingni ta paklang pon. Anerlo porphai 10 ra achitim apor pen Arnam aphan kero karcho ajaimek paman ponthu. Pro Pastor Joysing Ronghang pen mei chepahingpu ponsi Jubilee kapachethang abirta keme Sir Martin Timung pensi than pajirmi pon. Mei athepi ke-en pon lake Hemphu Kajinso aningkan alam kapachethangji. Lake angkungpi phli lapen angkungso 19. Thangthang niphai 13 pen chengponsi 2022 aningkan isi lake Jubilee aningkan. Lasi mesen a-ot adur lapen keme kangjang anat kengkam kachejor pen kedo kethak kachingki kachethan kachepi kachepajir do-an ta aning angthin kachepathik ponji aphan mei along chethan chimung pon. Pini arni aphan kemo chingrumji. Kedamtang Arkoi niphai 30 arni hem pen hithi kedun amat pini arni anta ahem kacheleledet ajok ahem asor atum manghu pronglo. Lasi theklong abang aling sita ahem asor atum aphan kapachinivekji aphan kachiningri. Diphu Polytechnic Khoya Sing Teron arong amekar Babu Singnar achor Martha Rongpipi hithi kedun pen non anta ahem kacheleledet ajok achor Babu Singnar, asopi Rotika Singnarpi lapen ahemtun isi pen anparta donrap atum manghu pronglo. Ahem asor atum kachiri hithi ruini soselo. Lasi madule laso abangpi aphan theklong sitame 6003238463 anumber along kapachiniji aphan kesung kepho ahemtun atum pen kachiningri pado. Non malom sopor aphan birta amo ington-ik sinang. Get your dream car and your vehicle service easily. Maruti Suzuki Servicing Center, authorized by Maruti Suzuki Servicing Center, near Birla Market, Diphu Manja Road, Karbi Anglong. Facilities available: car wash, highly trained technicians, modern and updated tools and equipments, spacious workshop area. All kind of sales and spare parts are also available here. For more details, contact 7002080993, 7635868684. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Korkanthi constituency keparlo Langlokso ahavar ningkan 100 sose arta keplengji apor anlo. Setame non puan ta isi bak net atower ta kavedet ajok ning kangsamse alamthe kachepaklang abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Non akai technology apirthe nangmantanglo. Lasonsi penang anaksai ke online pensi klemponbomlo. Non akai net jongsi ave pulote pirthe along kachechardunde asonsi nangmanbomtanglo. Bonsitame Langlokso ahavar along network mate tower aphan penang aningkan pen rat atum akemang non puan ta kavedet ajok Langlokso ahavar arat atum ning kangsamse alamthe chepaklang. Lasonsi network kave ajok kacharli ariso ejang atum anta hem chedovangvesi aphai ongmunaklo pusi pachinipon. Lasi prapjin pen isi bak a-network Langlokso ahavar along kapangniji aphan kachiningri pado. Telecommunication abang ta nelitum abang ke labang ke. Non het pen mane kecho hanghe ke non hangpiklo. To Airtel, Jio ba belek belek abang lake company pulo. BSNL abang nang-epi pon nelitum labang ning samji pulo. Tame non phone nelitum aphan la tower abang nelitum nang data nangpangkre bi pi bi lo. Masi tu nelitum ke-oi ta dunlo lapuson si. Nang an nelitum Langlokso ahavar non next ke mangke election aphan nelitum kecherap nelitum sungkung si kedo lo. Lalo ba. Ani chuning malom amting ahut ke. Kechak kedopiklo ho, kedamtang Congress adin pen ta ason thaklo, ako non BJP led government abang ta ason thaklo, lapusi nangchakbom, nangchakbomlo. Si nelitum non puta chonghongbomlo. Sitame lason nangkechak pen non puta chunche si ong pina masi nelitum ta. Asapso nening oi ta, nening oi ta tukong Langlokso ahavar ason. So non kevangji election aphan tame Langlokso ahavar pen nana abang photo abang ke rong asor abang ke thang chinine puta chinine puta chinine abang ke lasonsi kesi, mane aning ke-oi, mane kesi sorsar lasonsi padokoklo. Laso government abang pen non puta thangta ave, lapusonsi pamanbom. Lasi nangtum hatai si chinine lo, nangtum ha KAT News pen ma, News Fast nangtum abang lo, nangtum ha choro pa. Si nangtum lapuson birta nang-enpon nelitum ta nangtum ha angsu si choro, lapen nangtum si kita pen choro thorna. Lapen nelitum non kelang sulang ta alangtum si lapusi nangchakbom puti nelitum ta non next kemangji election aphan sitame, nelitum ta kecherap pachetudun hadak kesung si nelitum ta. Athe kedam kevang alam dolang. Lapen telecommunication nelitum ke short communication nangpo ta nelitum ta telecommunication kavedet pa jani tower kavedet jani nelitum sungkung lo. Lapuson lo. Lapen nelitum ke komat aphansi kehang nangji ma, konat alongsi nelitum kedam nangji nelitum la nelitum chinine lo. Lapen EM do do, nelitum EM do, la nelitum la nelitum sungkung nelitum asa do. Office nama alang le hin ta jur je no le ma koson ni ma CM pen an mane CM pen an heri alangli chimidam uri edel ne ken labang chinine lo sitame non puta nelitum aphan nangchakchot. West Karbi Anglong lakha kethom Chinthang constituency kaparlo rong nerkep arong arat atum pen KAAC EM Prodip Rongpi aphan puthot kachoro ponthu abirta pherangke Piratani pen birta nangpale. Lower Chinthong ahavar Patikindok Achom Kimi, Ingti Habe arong, Deheng, Mokindur, Longpakso lapen Monjoli Bilahom arong arat KAAC EM Prodip Rongpi aphan kachiningri pen nithom aphrang JCB pen tovar kaselam pipon. Labangso atovar PMGSY pen klemponpi ako alangli rong nerkep arat kachehelat akesung pen ajok kilometer sirkep an tovar kapacheklam pipon. Lasonsi rong nerkep arat atum puthot EM Prodip Rongpi aphan kachoro padoponthu. To, nelitum ladak Achom Kimi PS rong nerkep do, lasi nelitum a-PS angkang along kedamtang arni pen sitame nelitum dak laso angkang along kesungnei ke nelitum tovar helo. Lapen ke nelitum labangso tovar kesung ajoine nelitum Rongjangphong lem sang kecho-en atum rong arat atum ko-an lone kesung do, sang chonamdun anta. Lasi pini arni labangso kesung nangpejok la nelitum EM, local EM Prodip Rongpi sitame choningri pen alangli sitame nelitum arat aphan nangkerap, neli sitame ning sampiklo, ladak nelitum rong nerkep arat sitame. Lasi kedamtang PMGSY sitame labangso tovar nangleji pusi EM sir ma sitame nangthanlo sitame, nangle tongte ako sitame labangso tovar nelitum rat akesung thepik apotsi EM sir aphan choningri pensi nelitum labangso tovar Non EM sir amat ta nelitum rat akesung nangpejokji aphan alangli nangrap pon nelitum chorolo EM sir aphan ta. Lasi non kevangji arni sitame labang lapuson nangkerap thek abangphu aphan nelitum la rong nerkep arat sitame nelitum ansose arnam ahirjume hangpisi kevangji arni sitame alangliphan ta nelitum cherap chetodunji. Lasi ansose nelitum alangliphan sitame arnam ahirjume hangpilo. Lapen ke kevangji arni sitame la rong nerkep arat sitame nelitum alangliphan sitame ning kangsam pajirlo. La rong nerkep arat ke, rong nerkep arong amen ke bisi do. Nelitum rong nerkep arong amen ke dak Patikindok lo kechengsi. Patikindok, Achomkimi, Ingti Habe, Deheng, Mukindur, Longpakso, Munjili lapen Bilahom. La rong nerkep lo. Nelitum arong, nelitum a-PS angkang isi ke. Lo. To pini ahok lo. Ladak Tindok ko-an ne kesung pu abang kachethan ta arjudun longbomlo nanglitum anta. Lasi non EM sir abang, bang amethang pocket pensi bang tovar kene nangpemelo, van vangbomlo, lapen non ephrang along keme nangji ke ilitumsi japon chu nangpo, rong asor aphan punoi, jat punoi ta japon nangpo. Neli keningje ta thekthe ho. Pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.